Simplex Music. Conquer sweet. When it's in focus, reflector. Wena para. Asixoxela zibhinzi. Zidumile eMzansi. Abanye bazithenga ngamaranzi. Lapha eZimba bathenga ngamabhondi. Ah, ngiyakutshela ungazondi zibhinzi. Ibhinzi. When it's in focus. Kule mutype yebhinzi, kule sugar bhinzi lina, kule packed bhinzi, but izolo guys ngidle ezinye ibhinzi. Today I'm shocked shock kumama twins. Kule mutype yebhinzi, kule sugar bhinzi lina, kule packed bhinzi, but izolo ey ngidle ezinye ibhinzi. Today I'm shocked shock kumama twins. Ezinye ibhinzi zitholakala emana, zithengiswa ngamankazana. Hambani lozibonela abafana, mangikhuluma kungazathi ngiyawumana. Izolo ngidle kambali zwana sihlangana wevali ha. Hambani lozitesta, zidumile ibhinzi, zigcwele lasevista. Kule mutype yebhinzi, kule sugar bhinzi lina, kule packed bhinzi, but izolo guys ngidle ezinye ibhinzi. Today I'm shocked shock kumama twins. Kule mutype yebhinzi, kule sugar bhinzi lina, kule packed bhinzi, but izolo ey ngidle ezinye ibhinzi. Today I'm shocked shock kumama twins. Ey, ezinye ibhinzi zitholakala ebantwini, ngiyakutshela, bazilime emasimini, omama bazibheke emakandini, obaba bazidlela emashopini. Ezinye ibhinzi zitholakala emashopini, izwana zihlala emagabheni. Abanye bathi zimnandi ekuseni, abanye bathi azikho mnandi ephepheni. Kule mutype yebhinzi, kule sugar bhinzi lina, kule packed bhinzi, but izolo guys ngidle ezinye ibhinzi. Today I'm shocked shock kumama twins. Kule mutype yebhinzi, kule sugar bhinzi lina, kule packed bhinzi, but izolo ey ngidle ezinye ibhinzi. Today I'm shocked shock kumama twins. Ezinye ibhinzi zitholakala emana, zithengiswa ngamankazana. Hambani lozibonela abafana, mangikhuluma kungazathi ngiyawumana. Izolo ngidle kambali zwana sihlangana wevali ha. Hambani lozitesta, zidumile ibhinzi, zigcwele lasevista. Kule mutype yebhinzi, kule sugar bhinzi lina, kule packed bhinzi, but izolo guys ngidle ezinye ibhinzi. Today I'm shocked shock kumama twins. Kule mutype yebhinzi, kule sugar bhinzi lina, kule packed bhinzi, but izolo ey ngidle ezinye ibhinzi. Today I'm shocked shock kumama twins. Ey, ezinye ibhinzi zitholakala ebantwini, ngiyakutshela, bazilime emasimini, omama bazibheke emakandini, obaba bazidlela emashopini. Ezinye ibhinzi zitholakala emashopini. Ah, izwana zihlala emagabheni. Abanye bathi zimnandi ekuseni, abanye bathi azikho mnandi ephepheni.